Surprise ! Ma kujutan ette, et nagu keegi selline oleks võinud üldse tulla. Puhtalt selline nagu naiselik moment ka, et, no, et sa hakkad absoluutselt kohe nagu mõtlema, nagu, et okei, okay, et kas mul see on korras ja kas mul see on korras. Suust mäletati seda, et seal oli üks tõeline komedent või lava saadetud. Et see mingi ull pitch ei saa olla. Mul on 37, muidu need on 39. No shit. Eesti tippmodell Ekstra esmaspäeval kell 21.35 kanal 11.